Tere! Siin pool räägib Maimu Mölder ja ma tervitan kõiki meie Metsaülikooli sõpru, kes täna on siin, vedavad meiega aega koos. Mul on rõõm teid tervitada täna ja oleme väga tänulikud, kuna Viiu Härm ja Paul-Eerik Rummo on lahkelt oma uksed oma maakodule avanud meile ja me saaksime nendega natukene aega koos veeta. Ja ainus juhis ma toon tähelepanu ühele asjale, et all servas, Zoomi servas on keskel nupuke, kus on Q ja A, Q&A inglise keeles, et sinna võib kliksata ja küsimusi esitada ja siis me toimetame need edasi. Ja mina annan nüüd sõna edasi Sirje Kiinile, kes on meie tänane moderaator ja ta räägib meile siis edasi. Tere kõigile, head kuulajad ja vaatajad. See on väga ajalooline sündmus. Metsaülikool toimub esimest korda ajaloos virtuaalselt, nii et kuuleme kõik üle maailma ajalootiibade kohinat praegu. Ja meil on suur au täna kohtuda Eesti kultuurilegendidega, 60. aastate põlvkonna luuletajatega. Esmalt mõni sõna Viiu Härmist. Mul on väga emotsionaalne mälestus, kui ma olin keskkooli tüdruk Viljandi Jakobsoni kooli aulas. Noorsooteatri noored näitlejad esitasid luulekava ja lavale tuli piltilus pikkade blondide juustega näitlejanna ja luges südant lõhestava luuletuse, mida ma kuulsin esimest korda elus, Paul-Eerik Rummo O sõber lõike hein, mille Paul-Eerik Rummo oli kirjutanud tsüklis tema rahkunud ema mälestuseks. Ja see lõikas mul nii südamesse, et Paul-Eerik Rummost sai mulle ja minu põlvkonnale üks lemmik luuletajaid terveks eluks. Ja temast kujunes 60. aastate kõige legendaarsem luuletaja, mitte ainult sellepärast, et tal ilmusid vapustavad luuletused, vaid ka sellepärast, et need ei ilmunud. Nimelt oli tal üks salapärane kogu pealkirjaga saatja aadress, mida võimud ei lasknud ilmuda ja kompromissitu poeet ei teinud ka mitte ühtegi sammu selleks, et kärpeid lubada. Väga põhimõtteline autor on ta alati olnud ja nii me levitasime seda käsikirjalist kogu. Ma mäletan terve põlvkond, mina üksinda kirjutasin mitmekümneid kordi selle saatja aadressi käsikirja masinakirjalehtedel ümber ja nii et ta lõpuks kulus mulle juba pähe. Ja Viiu omakorda oli niisugune autor, kes tuli luulesse eleegilise Juhan Liiviliku luulega ja üllatas meid hiljem hoopiski 2 romaaniga, väga huvitavad naise psühholoogiat avavad romaanid elust ja surmast, nagu ta on öelnud, et see on triloogia ja sünnist on veel romaan tulemata, nii et ootame seda 3. triloogia romaani, mille Viiu on lubanud sünnist kirjutada. Ja Viiu ei ole mitte ainult luuletaja, ta ise peab end kutsumuselt ikkagi näitlejaks, kes ta on koolitatud näitleja. Ta on võib-olla Eesti näitlejatest kõige kaunemaid luulekavasid koostanud palju ja esinenud nii raadios kui televisioonis, kui te otsingusse panete, leiate väga palju kauneid luulekompositsioone Viiu esituses. Ja nüüd ma annaksingi sõna tere ütlemiseks Viiule ja Paul-Eerikule. Tere! Tere kõigile! Ma vaatasin teie kaunist metsapilti siin selle ülekande algul ja mõtlesin, et mul ei oleks mitte
mitte midagi selle vastu olla teiega koos praegu seal metsas. Aga kuna see ei ole võimalik, siis loen ma teile ühe peotäie oma luuletusi ja need luuletused, nendest kõige esimene, kui te tähelepanelikult kuulate, siis saate väikese, väga napi pildi nendest puudest, mis praegu ümbritsevad meid siin, meie kodu. Nii, nüüd Paul annab võimaluse minul domineerida ja siis ehk saame ka teada, milline on see paik, kus me praegu oleme. See on Hiiumaal, kus on olnud meil suvekodu, nüüd küll maakodu, ka talvel oleme siin ja see on olnud täpselt 51 aastat. Aga põhimõtteliselt olen ma hiidlane olnud sünnist saadik. Ma pidin sündima Hiiumaal, aga ma hakkasin sündima, kuna meie kodu, meie elamine Tallinna linnas põles ära märtsi pommitamisega 44. aastal, siis sellepärast olime me täiesti kodutud, mina ema üsas, see oli minu kodu ja ema hakkas sõitma Hiiumaa poole rongiga. Rong oli üsna sarnane nendele küüditamise rongidele, aga see õnneks ei olnud küüditamise rong. Ja selles rongis tulid emal ära veed ja mina hakkasin rongis sündima. See oli Saksa aeg, mingi sõjaväeautoga saadi tagasi varahommikuks Tallinna, Keilast tagasi ja nii ma olen sündinud tallinlane, aga juba 2-nädalaselt toodi mind väikeses kaluripaadis üle Väinamere Hiiumaale. Nii et 2-nädalasest alates olen ma olnud pidevalt seotud Hiiumaaga. Vahepeal küll elanud Tallinnas, aga näete, olen nüüd jälle maabunud siia. Ja nüüd siis see paik ja see peotäis luuletusi. Päike kaob lepiku taha. Kased ei liiguta oksi. Puuskede tipud torgivad taevast. Tulised hõõguvad piigid. Niigi on imelik olla. Aga madalalt üle pea lendab purgede viisik täiesti hääletult. Hääl on kusagil ära. Vaikus on siin. Tilk, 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 tilk. Kuuldavalt ühest anumast teise. Tilgutab aeg hetki. Kumb täitub? Kumb kahaneb? Laman samblal
ja sirutan käe. Pihku pudeneb punaseid pohvi. Sõrmed otsivad taga su huuli, kuivi, januseid, tulikuumi. Meil on mõlemal lõpmata janu. Ükshaaval mu pohlasid poetan, kordamööda kummagi suhu. Ilm on palav ja tuul ei puhu. Minu pea on su õlaõndlas. Meie alasti kehadel rändavad läbipaistvad suured sipelgad. Sama värvi, mis mesi. Eemal läigatab rabapruun vesi. Kuhu kaob meie aeg? Võib-olla ta kivistub paes. See minu ja sinu aeg. Just nagu mingi fossiil. Näpuotsaga puudutad, jälgid ta veidrat kontuuri, aga kätte ei saa. Hinge sisse enam ei puhu. Olemas, aga ei ole sinu. Mitte minu ja sinu. Ja kätte ei saa. Lihtsalt aeg. Lihtsalt üks lugu. Nagu olekski mingi võõras. Nagu olekski ajalugu. Vanaema hääl jääb kõrvus üha tasasemaks. Ja kõik, mis juhtus, ei tule mulle enam täpselt meelde. Aga need suhkruterad, niiske näpuga söögilaua pealt kokku korjatud ja suhu pistetud. Haruharva ka suhkrukristallid palja musta leiva peal. Nende ragina hääl suus. Suhkrutükid pruunis peegelklaasis doosis. Kõrgel üleval riiuli peal ootamas külalisi. Neid me võtta ei tohtinud. Kuigi kedagi meil ei käinud. Lõpuks oli veel suhkrupea kamakas, kivikõva ja lakkudes magus. Et tükki sealt kätte saada, pidi kirve silmaga lõhkuma. Aga sõrmede külge jäi tolm. Üks suhkrupea kõik.
meie sõjaveerele sünnitatud ja peaaegu sõjata elu ära elanud. Näljasõna, ent tänulikult. Ikka õnnega pooleks ellu jäänud. Taipan äkki, et igatsus pole veel pärale jõudnud. Ta tuleb alati hiljem, siis kui poleks enam oodanudki. Kõik need ammused asjad, et lapsepõlv mulle nii tähtis on, et ema sõnad ei lähegi meelest ära. Maja, mis kunagi selle nurga peal seisis, üks lõpmata pikk kaubarong öös, alati kell 3:30. Kardina kinnitõmbamise kõrin, mustast paberist pimenduskatted, kohustuslikud. Väike tume sahariini pudel köögis laua peal. Klaaspurgis ema tehtud piprakilud. Tattnina põles pliidi juures seinal, kui süüa tehti. Jäätükid kolisesid ämbris vastu kopsikut. Kitsas kaevutee hangede vahel. Priimuse sinine, pahvatav, ehmatav leik. Oli siis otsas petrool või taht liiga lühike. Külakoer, kes hammustas laenatud palli sisse augu. Kes võinuks arvata, et niisugust asja või aegagi kunagi taga igatseda võib. Saa sa siis asjadest aru? Ma arvasin, et päriselus näinud ma pole iial leierkasti meest. Võib-olla filmis, raamatutest lugend ja vaadanud veidrat pilti pildi peal. Võib-olla muuseumis on kuulda antud, mismoodi heli sellel kastil on. Ma ise pole aga iial näinud mitte ühtki leierkasti meest. Üks kitsas õu, puuriidad, vana kuur ja päiksekiired läbi varjude. Õu varjuline. Vaher on nii suur. Ma miskipärast
tahan karjuda. Ma olen väike, pai ja ma ei karju. Ma seisan akna all ja vaatan õue. Ma äkki taipan, mida ma seal vaatan. Kesk õue seisab silmad kinni mees, kast kõhu peal ja selle küljes vänt. Ja siis ta võtab sellest vändast kinni ja siis ta keerab seda vänta ringi. Ma tahan appi karjuda. Ma kardan, sest ma ei tea, mis asi see kõik on. See, mis sealt kostab. Kostab ju. Kuid miks? Ja mille pärast? Kas sain ma selgust? Selgust, kas või pärast. Kõik äkki meenub, et ma küsisin. Ja tema ütles mulle, miks ta on. Miks silmad kinni ja miks kast teeb häält. Ja kui, siis kuidas? Vaatan akna pealt, see kast jääb vakka ja see mees jääb seisma. Ja see hetk ei lakka. Ma panen äkki kõrvadele käed ja surun sõrmedega meelekohti. Miks tulid tagasi, kui olin unustanud nii palju aastakümneid? Milleks alles nüüd? Ma tean, mul polnud raha. Meil ei olnud. Ei olnud kellelgi. Just oli sõda olnud. See mees ei näinud. Jah, see mees on pime. Ta seisab selles päevas praegugi. Ta ootab, jäänud sinna seismagi. Nüüd vaatan, tean ja mäletan. On olnud. Kuhu lähevad kõik need maastikud, mis mu silmadesse on jäänud? Siis, kui ma ära kaon. Nad on minu silmade sees. Laud
pannakse lõpuks ju kinni. Keegi ei tee minu mäletamisi tagasi lahti. Ma lähen ära nendega koos. Kahju, et keegi ei saa seda mäletada, mida ma mäletasin. Ja et keegi ei saa seda unustada, mida ma unustada oleksin tahtnud. Jääb nii, nagu oli. Kas tuul on minekul või tulekul või olekul või mis? Tere veel kord. Ma tahaksin teile tutvustada üht luuletajat, kes on mulle tähtis luuletaja olnud ja on praegugi Guillaume Apollinaire. Väga põgus tutvumine mõne tema luuletusega või luuletuse katkega minu väga kauges nooruses häälestas mind tugevalt. Mul oli siis jäsku tagantjärele vaadates saan sellest aru, tekkis äkiline tunne, et tõepoolest luule on võimalik ka 20. sajandil ja siis ma muidugi ette nii palju mõelnud, paistab, et ka 21. Aga hiljem olen ma nüüd vanemas eas tema juurde tagasi pöördunud ja ma loeksin hea meelega teile, kahju, et ma ei näe teid ühe kaupa, aga mis teha. Loeksin teile hea meelega mõned tõlked Guillaume Apollinairist. Need tõlked on tehtud Triinu Tamme väga hea abiga, kes on hea prantsuse kultuuri prantsuse keele tundja. Ja kui jumal päev ja aega jõudu annab, siis tõenäoliselt tõlgin neid tema abiga veel juurdegi. Aga esialgu selline väike kimbukene. Mõnda nendest peab natukese kommenteerima, liiga palju ei taha, siis see nagu pidevus katkestab, aga näiteks luuletus, millega see valik algab pealkirjaga Uks. Siin on selline asi, et piim muu paaris kala. See on üks mingi Hiina mütoloogiast pärinev nähtus. Paaris kalad, kes liiguvad koos ja neil on kahe peale ühed silmad. Ja ühes teises suures, oma ühes tähtsamast poeemis Apollinaire räägib ka piimuu lindudest, kes saavad lennata ainult paari kaupa, sest neil on kahe peale üks tiivapaar. Ja samas luuletuses Uks räägitakse ka ingritest, kes laskuvad laevade pardaile Marseilles. Aga need ei tähenda ingleid, nad tähendavad mingid suuri, ma ei mäleta, mis kalu, mis siis selle kalameeste žargoonis nimetatakse nagu ingliteks. Nii, selles esimeses luuletuses siis rohkem kommenteerimisvajadust ei ole. Uks. See jube naeratus hotelli ukse näos. Oh ema, ma ei tea, mis tal mu jaoks on teos. Olla töötaja, kes ainsana on jäetud kõigest ilma. Kurb sügavik neelab piim muu paaris kala silmad. Veel eile laskus värskeid ingleid pardaile Marseilles.
Kuulen hääbumas üht laulu, kauguseis, mina, alandlik ja väärtusetu, üksi vastu ööd. Laps said mult kõik, mis oli, nüüd tee tööd. Nii. Ja luulen, et see tegevus nii-öelda just nagu toimuks Ameerika Ühendriikides, aga tegelikult Apollinaire sinna kunagi ei jõudnud. Üks tema armastatud tütarlapsi nimega siis Annie ilmselt kolis ära Ameerikasse ja Apollinaire pidi kurvasti maha jääma, aga temale mitte järgi ei jõudnud. Luulen, et seda mulje, nagu ta oleks ka seal järgi läinud ja vaadanud, kuidas Annie nüüd elab. Annie. Texase rannikuteel, kui Mobiilist Galvestoni minna, näeb nii suurt roosiaeda, et sinna mahub villa, mis omakorda on kui hiiglaslik roos. Üks naine sageli käib sees aias ja ikka nii üksik näib. Ja kui juhtun sealt mööduma Pärna alleel, siis vaatame teineteist. Et ta tunnistab menoniitlust, pole pungida põõsail ega nööpeda rüül. Minu kuue eest puudub neid kah omal süül. Nii siis järgime üht sama riitust. Marie Sibyl, tõenäoliselt Marie Sibyl. Räägitakse legendaarsest Kölni lõpunaisest just nagu ühe legendi järgi 19. sajandi algusest, keda veel mäletati veel ka 20. sajandi alguses, kui Apollinaire tegutses. Teise legendi järgi ikka 20. sajandi omast võib-olla oli see mingi üldnimi. Kölni Hochstraßel õhtuti ta kõndis edasi-tagasi ja oma kenadust müütas. Või kahtlaseist rahtereis konutas, kui trotuaar ära tüütas. Õlekott selja all torkimas, oma kupeldajat ta teenindas, juuti küüsraukset punapäist roosat, kes napsata kaasa bordellis Shanghais, läbisõidul, kui tuli Formosat. Ma tunnen nii mõndagi inimest ära rippumas oma saatusest. Nagu lehed tuules nad näivad. Silmelõkked pool kustunud ja südamed kinni, lahti, kui juuksed teada. 1909. Selle daami kleit oli ottoman violetne ja tema kullaga tikitud tuunika moodustus kahest paanist, mis ühendatud ta õlal. Silmad tantsimas nagu inglid. Ta naeris. Tema nägu oli Prantsusmaa värvides. Sinised silmad, valged hambad, väga punased huuled. Tema nägu oli Prantsusmaa värvides. Kaarias dekoltee ja soeng rekamjeelik, käsivarred ilusad, paljad. Kas kesköised kellalöögid jäävadki ära? See ottoman violetses kleidis ja kullaga tikitud tuunikas daam, kel kaarias dekoltee, kõnnitas ringi oma lokke ja peapaela kuldset ja oma väikseid pannaldega kingi. Ta oli nii ilus, et sul polnuks julgust temasse armuda. Mina armastasin julmi naisi röögatuist linnajägudest, kus päevast päeva tehti uusi olevusi vereks raud ja ajuks tuleleek. Ma armastasin terast masinarahvast. Luksus ja ilu pole muud kui vaid vaht selle pinnal. See naine
oli nii ilus. Ta ajas mulle hirmu peale. Sügiskrookused. Sügiskrookustesse karjamaal mürk kogunenud. Lehmad mäletsedes pikkamisi hukutavad end. Need õied toonilt sireljad kui sõõrid ümber silme. Aasale suve lõpuks andnud sama ahvatleva ilme kui sinu silmade violettlik varjund, mis minu elu ruttamatult mürgitama harjunud. Hulk lapsi käratsedes mängides suupilli tormab koolist Jürbi tüll ja korjab lilli, mis nende emade ja nende tütardegi moodi. Ja toonilt, kui su silmalaud, mis hooti pekslevad lilledena tuules, mis on hull. Karjane vaikselt laulab minekul ja lehmad aeglaselt, kes sügiseselt ammuvad, siit hukutavalt õitsvalt maadelt ära sammuvad. Rändaja pühendatud Fernand Fleurele. Siin esineb sageli koht nimega Euripose väin, kes juhtu teadma, see on ülikitsas väin Kreeka mandri ühe saare vahel, mis 2 korda päevas vastavalt tõusule mõnale muudab oma suunda ja mõlemal korral muudab oma suunda ja mõlemal korral on ta ülikitsas. Rändaja, tehke lahti see uks, mida ma nuttes taon. Elu on muutlik nagu Euripose väin. Sa vaatasid, kuidas pilvelahmakas laskub suurt torbunud aurikut saates tulevikkude palavike ja kõikide patu ja muude kahetsuste pooleks mäletad. Ähmased, kaarduvad kalad, peal veelilled. Öö oli meri ja temasse laiusid jõed. Ma mäletan ikka ja jälle. Ühel õhtul ma astusin sisse kuhugi nukrasse kõrtsi Luksembuuri külje all. Saali kaugemas otsas paistis tiibuse tuttav Kristus. Kellelgi oli seal tuhkur, kellelgi siil. Mõni kaarte mängides istus. Ja sina enam ei mäletanud neid. Kas mäletad raudteejaamad ja pikka orbude kodu, linnu, mida me läbisime ja mis päeval läbi pööralesid ja öösel öökisid välja oma päevade päikest, madrused, naised tumemeelsed ja teie mu kaaslased, pidage seda meeles. 2 madrust, kes siial ei jätnud teineteist maha. 2 madrust, kes siial ei vahetanud ainsatki sõna. Noorem neist kukkus surres külima. Mu kaaslased kallid. Elektrisignaalid jaamades, naiste laulmine vihkeköites, sildade ratsavägi, ööd alkohoolsed näost hallid. Iga linn, mida nägin, elas otse kui peast hull. Kas mäletad neid aguleid ja maastike kaeblikke karjasid? Küpresid heitsid kuupaistesse oma varje. Hääbu suveöö kandis mu kõrvusse lõputu müha laialt tumedalt jõelt ja üha rahutu linnu ärritunud karja. Ent samas, kui surijad suudmealadelle suunasid kõik oma pilgud kõigi laugude alt, tühjad rohtunud kaldad seisid vaguselt ja mägi teispool oli väga hele. Ja siis mäeseinale äkki käratult heitsid varja ähmased hiiglased. Terve vägi. Kord profiilis, kord näost näkku need nägi. Ehkki nad piikide varjude taha end peitsid, habemeis varjukujud. Selgel püstlootsel foonil. Kord kohutav suured, kord vajudes päris alla. Aeglaselt edasi liikudes päässid valla pisarad ja nutsid
inimtoonil. Tunned sa kedagi ära neil vanadel fotodel? Mäletad mesilas, kes kord tulle kukkus suve lõpul, see oli üks mälet. 2 madrust, kes iial ei jätnud teineteist maha. Vanemal oli kaelas rauast kett. Noorem põimis oma heledad juuksed patsi. Tehke lahti suuks, mida ma nuttas taun. Elu on muutlik, nagu Euroopasse veid. Tänan. Vahetasime positsiooni ja ekraanile tulid minu fotod. Need on looduspildid. Enamasti siit samast Hiiumaalt. Eri hetked, eri ajad. Kui mul paluti valida välja mõned pildid, mida siin näidata, siis ma pean ütlema, et see oli ääretult keeruline ülesanne ja ma ei saanud sellega hakkama. Nimelt, vanarahval on ääretult eluline tähelepanek. Kõik lapsed on ühtviisi emale kallid. Sedasama pean ütlema mina oma piltide kohta. Mul on raske teha mingit paremusjärjestust. Mul on raske valida neist midagi, mida saaks reastada. Sellepärast valisin ma hästi kummalise printsiibi. Kuna iga pilt käib teie silmade eest läbi kõigest 5-6 sekundit, siis on selge, et te seda pilti süvenenult vaadata ei jõua. Sellepärast ma panin siia ritta 150 pilti. See kõik läheb teie silmade eest ruttu läbi, ärge ehmatage. 150 ei ole mitte midagi kohutavat. Aga ma pean ütlema, et ma võtsin kõik need pildid nende piltide hulgast, mis on minu Facebooki fotode lehel. See tähendab, et kui keegi teist tahab mõnda pilti kauem vaadata, on tal selleks täielik vaba voli. Ta võib minna minu Facebooki lehele. Selleks ei pea tal isegi kontot olema, aga arvuti või internet küll. Nii, ja fotode hulgast saab ta valida selle, millist ta tahab kauem vaadata ja kui ta selle pildi on leidnud, siis koguni ta leiab selle pildi juures ka minu mõningad mõtted. Need on selle hetke mõtted, mis olid mul siis, kui ma selle pildi parajasti Facebooki panin. Nii et see võimalus teil on ja seega olen ma vabandanud, et ma kiusan teid nii lühikese süvenemisajaga, nagu teil praegu on neid pilte vaadates. Muidugi võiksin ma igast pildist rääkida
ka hoopis teisi, mitte neid mõtteid, mis on kirjas selle pildi juures Facebookis. Seal on see, mis on seal kirjas, on pigem minu dialoog igaühega minu 1500 Facebooki sõbrast. Ma räägin neile midagi sellest, mida mina tunnen, mida mina olen näinud ja miks ma olen selle pildina vormistanud. Mul on praegu, ka need pildid jooksevad ju ka minu silme eest praegu läbi ja mul on tõesti tuline kahju, et ma ei saa igat ühte peatada ja siis teile palju rääkida. Aga ma ei saa seda teha, sest aeg lõpeb otsa. Aeg ei ole piiritu. Mis puutub fotograafiasse, siis ma ei ole seda õppinud. Aga mul on looduses käies väga palju hetki, mis mind tohutult võluvad. Mulle meeldivad väga kõik muutlikud olekud. Mulle meeldib vesi, mulle meeldib jää, mulle meeldib lumi, mulle meeldib rahe, mulle meeldib tuul. Mulle meeldib aastaaegade vaheldumine. Mulle meeldib hirmsasti vool. Mulle meeldivad kontrastid, nii nagu hetkel oli. Mulle meeldib taevas, mulle meeldib pilvede liikumine. Kõik see on nii võluv, et ma ei saa seda fikseerimata jätta, sellepärast, et ma tahan, et ka teie seda näeksite. Ma tahan võimatut. Ma tahan, et kõik inimesed näeksid seda hetke, mille juures mina tahaksin öelda, hetk peatu. Aga täiesti selge, ma annan endale aru, et mitte keegi ei saa olla täpselt selle sama hetke juures. Ja sellepärast ma lihtsalt pean ta fikseerima ja leidma võimaluse seda teile kuidagi edasi anda. Üks selline võimalus on siis see sotsiaalmeedia. Teine selline võimalus on oma isiklik fotoleht. Mul on olemas oma isiklik fotoleht, aga kahjuks kõik asjad siin ilmas vananevad. Nii ka minu selle fotolehe niinimetatud mootor, mille peal ta ehitatud on, aegus ja sellepärast ei saa ma sinna fotolehele praegu mitte midagi uut lisada. Aga need, mis seal on, neid te saate vaadata. Nende juures on ka igaühe juures mingi lugu, aga need lood on hoopis teistsugused kui Facebookis lood. Nii, ja selle minu vana fotolehe aadress on lihtne: viu.pri.ee. Ongi kõik, aga pri tuleb kirjutada ühe i-ga, see on lühend privaadist ja mitte ei tähenda priiust, vabadust, et ma olen kõigest pri. Ma olen nende hetkede vangis, nii et pri ühe i-ga. Aga ma loodan, et tulevikus mu sõbrad aitavad teha mulle uue kodulehe, kuhu ma saan panna ka neid pilte, mida ma järjest juurde teen.
võin meelde tuletada ühte hetke kahekõnest, mis isegi ei ole kahekõne. Me olime lihtsalt Fred Jüssiga ühes ja samas ruumis ja ma panin parajasti endale kaela fotoaparaati ja tõusin, et minna välja pildistama. Fred vaatas akna poole, ilm oli sombune, ilm oli mitte midagi ütlev ja ta ütles rohkem iseendale, et valgus teeb pildi. 3 sõna. Valgus teeb pildi. Ma olen sellega täiesti nõus. Võin öelda, et see on asi, mida mina pildistades olen järginud. Valgus, värvid, kompositsioon ja kõigepealt valgus kui muutuja, igavene muutuja. See on minugi juhtnöör. Tore, et mulle selle nii lakooniliselt oskas kokku võtta Brett, kui ta ütles, valgus teeb pildi. Ja mis ma siis veel lisada võin? Ma võin veel lisada, et tõepoolest olen ma öelnud, et mu 2 romaanile, millest ühte ma pean romaaniks armastusest ja teist romaaniks surmaga vastamisi seismisest. Nende romaanide nimed on Duubel 2 ja teine on Õhuaken. Ja ma olen öelnud, et 3. peaks ju nende juures olema, nimelt sünd. Ja selle mõtteni on mind viinud Paul-Eerik, kes on kirjutanud luuletuse, mis kirjeldab kaugenevat sõpra, keda ta näeb ja vaatab tema minekut ja küsib, kas on ka muret sul? Ja sõber vastab 3 väikest asja ainult. Sünd, armastus ja surm. Sellepärast mul see mõte, et ka sünnist peaksin ma suutma kirjutada. Kas ma seda teen? Ma ei tea, sest nagu te näete, need pildid on valitud tuhandete ja tuhandete piltide hulgast, mis ma olen pildistanud. Ja selle kõige kõrval jääb mul tõepoolest imevähe aega romaani kirjutamiseks. Ja kui ma nüüd ausalt ütlen, siis isegi need pisikesed tekstid, mis saadavad neid pilte, antud juhul siis Facebookis, sest need on Facebooki pildid, nende tekstide kirjutamine võtab mul rohkem aega, palju rohkem aega, kui tegelemine oma piltidega. Sest põhimõtteliselt ma ei töötle eriliselt oma pilte. Muidugi, kui need on RAW-failid, toorfailid, siis toorest asja tuleb paratamatult teatud asjades paika panna. Ja seda ma teen. Aga nüüd olen ma jälle selles ajaruutus, olen ma rohkem pildistanud JPG-dena, kus seda toorfaili muret ei ole. Ja sellepärast ma ei saagi
nii palju selle ajapuuduse juures rääkida sellest, et pildistamine võtab kõik mu aja. Pildistamine on mu nauding, on mu õnn, aga see, mis ma sinna juurde kirjutan, selle üle pean ma palju mõtlema ja see võtab tõesti aega. Nii et kui ma suudan katkestada selle hetkede edasiandmise teile kõigile, siis võtan ma ehk tõesti klaviatuuri ette ja hakkan kirjutama seda sündimisest raamatut. Aga lubadust selleks ma enam nii kergekäeliselt ei anna, nagu ma olen seda mõnes intervjuus andnud. Ja nüüd hea meelega tahaksin teile kohe hakata jutustama. See on meie oma mets näiteks. See on äikesetulek. See on paradiisi värav. See on keset Kärdla linna. Igaüks võib seda näha, aga tihti ei märgata seda hetke. Siin on Keila-Joa kosk talvel. Siin on vahalill minu kodus. Lilli pildistades tahan ma ikka minna nende sisemusse. Siin on õhkõrn kiilas jääpori lombil, kus jäävangistusse on jäänud leht. Siin on meie lepiku taga loojangu päike, milleni mina ei jõua. Siin on üks imeline päev, kus minu lapsed ja minu kõige noorem tütar kadusid uttu, sest udu oli keskpäeval, kuumal päeval. Siin on kunagine august meie külamäel. Siin on minu lemmik taevas, sünge, tume, mille keskel on heledad värvid. Siin on mu ema istutatud jasmiin, ebajasmiin. Siin on liivaluited Hiiumaal Lehtmaa rannas. Siin on Vassarid taevas foonina Hiiu folgile. Siin on Kreegisalu, mida enam ei ole. Ja siin on minu kodulinn Tallinn, koht, kuhu ma tahaksin minna. Tahaksin erinevates aegades vaadata. Aga siin on üks hoopis teine linn ja selle te tõenäoliselt tunnete ära. See on Toronto ja ühe pildi peale mahtus maju rohkem kui minu silmavaatesse. Nii et nüüd fotode koha pealt ütlen ma teile hüvasti ja lasen uuesti Paul-Eerikul tulla enda kõrvale ja oleme valmis kuulama, kui te tahate midagi küsida. Nii, taandusin täpselt nii palju, et Paulil, jah, Paul kostitab teid nüüd veel salmidega ja see on hea rõõmus punkt nendele piltide reale. Võiksime kujutleda,
eeskava on nüüd läbi ja nagu vanasti rahvamajades eeskavale järgneb tants. Nii et kellel võimalust ja ruumi ja keegi teine veel toas, et tõuske püsti, valige endale partner, otsige endale partner ja kui juba tants, siis mina olen vanamoodne inimene, et siis ikka tingimata valss. Ja kui on valss, kõik teavad, mis valss on, eks ole. Valss on 1, 2, 3, 2, 2, 3. Nii et hakkame valssima. 1, 2, 3, 2, 2, 3, ikka meenuvad aknad, millel on ruutude ees vineer. Siit mujale siirdunud pillel elu edendab siiratud neer. Umbrohtu veel niidab umbropsu, üks töötu kel kiilanev pea tõmbab nõgestel lõhna kopsu ja nendib, okei, päris hea. Taamal kidurad, kased ja soo, serv ja päikese painav hurraa. Varsti võib-olla tuleb buldooser, võib-olla ei tule ka. Taamal kidurad, kased ja soo, serv ja päikese painav hurraa. Varsti võib-olla tuleb buldooser, võib-olla ei tule ka. Ma ei kujutagi ette, et ma jätan mulje, et ma viisi pean, aga ma kinnitan teile, et minu meelest polegi see elus ega lauldes kõige tähtsam. 1, 2, 3, 2, 3 siit eemal, tragimal pillel, verd puhastab siiratud neer, pühib mõttes tal aknadki, millel on ruutude varjuks vineer. Pühib mälust tal aknadki, millel on ruutude varjuks vineer. Laintel õõtsudes üles ja alla, taskus isikutuvastuskaart, süda sünnile, surmale valla, vapralt teeb oma enese saart. Süda sünnile, surmale valla, vapralt teeb oma enese saart. Pum-tša-tša, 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 maja ees suur veranda. Verandal möllab Amanda. Amanda, me nõiduslik tädi. Ta möllab seal ööpäevad läbi. Amanda, see nõiduslik tädi. Ta möllab seal ööpäevad läbi ja maja ümber on tihti udu 17 kihti. See udu ei paista suurt läbi. Mis muidugi rõõmustab tädi, see udu ei paista suurt läbi. Ja mis muidugi rõõmustab tädi, sest udu tihedas varjus, ta on oma mõtete karjus. Ja tehes kartmata kurja silma, teeb uut ja vana ja ilma ja kartmata kurja silma. Teeb uut ja vana ja ilma ja nagu vanades tantsulaudes vahelduvad palsilised osad polkadega maja ümber udumassid, udumassis madu ussid maja ümber udumassid, selle varjus madu ussid ja ükskord, kui udud hajuvad, siis kõik järsku üheskoos tajuvad, et maailm on täitsa teistmoodi, kui see, mis kunagi loodi. Oo, veranda, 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 Amanda, Amanda, Amanda. Amanda, me möllaja tädi, möllab seal ööpäevad läbi. Amanda, me möllaja tädi. Möllab seal ööpäevad läbi ja ööpik laksutab eemal oma igavikulisel teemal ja ööpik laksutab eemal oma igavikulisel teemal. Ütleme, et selle valsi nimi võis olla valss energetik, energiline valss. Nüüd tuleb valss joyoos.
rõõmus valss. Ja kui juba tädi, siis peame ka onust laulma. Onu teeb taburette, on võtnud suurelt ette. Ju enne lõunaoodet saab valmis 1000 toodet. Pakib need vanasse laadasse, saadab globaalsele laadale. Pakib need vanasse laadasse, saadab globaalsele laadale. 1, 2, 3, 3 istub siis laua äärde. Leiva viilule määrde, hoolikalt peale silub. Teeb lahti karbi, kus kilub. Teraselt vastu vaatavad, just nagu väikesed saatanad. Teraselt vastu vaatavad, just nagu väikesed saatanad. Onul on mugav ja peitel, juuste sees sirge seitel, riiulitel kruvikeerajad, laastude sees oma teerajad, Pärnitsa lõhnad magusad, Pärnitsa lõhnad mahedad, tundmused südames tahedad, tundmused südames tahedad, kruupink hüüab kru-kruu, onu vastab ju-ju, kruupink hüüab kru-kruu, onu vastab ju-ju, praegu sööb leiba ja kilu. Tuba on väheke vilu, kuid täitsa realistlikult rääkides sooja saab tootmise jääkidest. Nendest ta tule hakatab, Kollepea kuumusest pakatab, kollepea kuumusest pakatab, hea meeleolu nakatab lapsi, kes ukse pealt vaatavad, just nagu väikesed lapsi, kes ukse pealt vaatavad, just nagu väikesed inglid. Elu ja ilu jaatajad. Ja kui juba valsid, mis põhinevad meeleoludel, siis nende hulgast klassikalisel viisil ei saa puududa kurb valss, valstrist. See valstrist, mis nüüd tuleb, selle on kirjutanud suurepärane Ungari luuletaja Sándor Vörös. Ma olen selle kunagi tõlkinud Bela Javorski abiga. 1, 2, 3, 2. Õhtu on hiline jahe. Viinaväet praksatab vahel. Laulud viinamäel vaibunud. Korjajad tuppa taibunud. Kirikumägi udus. Torni pronksmunagi kadus silmist. Ja vihmased hiilid harjavad valdade piirid. Inimsüda, see ulub, inimsüda, see kulub, suvede sündmustik unub, laulud suvised vaibunud, vanaksed tuppa taibunud. Põletik punane puudel, viigadel nutt silmis suudel, huulte hõõguvad moonid, külm tund siniseks toonib. Mis oli enne, mis ammu, mälestus aeglustab sammu. Mis oli enne, mis ammu, mälestus nervutab sammu. Õues varjude vahel krabiseb põõsaste ahel, naksuvad puuokste tapid, raksuvad sügise krapid. Loomide härmatanud rahe, õhtu hiline jahe, õhtu hiline jahe.
Viinamäed läksatab vahel. Laulud Viinamäel vaibunud, lauljad tuppa taibunud, õhtu ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja lõpetuseks läheme valsilt üle Foxile, kaugel kuskil, kus on sinu kodu, kuhu rongid ja bussid ei käi. Mis sa passid seal üksi kesklodu, minu juurde miks tulla ei või ei täi, mis sa passid seal üksi kesklodu, minu juurde miks tulla ei täi, tule, ma praegu veel ootan. Aga ükskord saab otsa mu viits, siis jääb vaid 2 asja, mis sul loota. Üks on paast ja see teine on piits, siis jääb sul vaid 2 asja, mis loota. Üks on paast ja see teine on piits, tean küll. Miks sa sääski seal toidad? Mis on see, mis su meelest on see? Sulle meeldib see päike, mis loidab üle laugaste läikiva vee. Sulle meeldib see päike, mis loidab üle laugaste läikiva vee, kuid ma tean, et üks rahuldamatus kiusab sind nagu ainiti pilt, sest et sinugi verre kord sattus magus muutuda tahtmise tilk, sest et sinugi verre kord sattus magus muutuda tahtmise tilk. Jäta kakud ja hundid ja parmud, neil on sinuta tegemist küll. Sinus endas kui minusse armud puhkeb elule erk klorofüll. Sinus endas kui minusse armud puhkeb elule erk klorofüll. Tša-tša-tša. Oleme ootel. Maimu Mölder räägib siinpool ja ma tänan teid ülikooli rahva poolt. Ja kui on nõus, ma aiusaksin küsimused lugeda ja esitada. Kas Siri oled nõus? Sul on vaja abi, ma näen. Vaatame kohe. Ma vaatan, kas Rasmus on ka siin. Saab meid aidata. Vaatame. Et sina ei kuule, ma näen Siri, sa ütled. Okei. Nüüd. Aitäh. Ma ei saanud heli peale, kuna perenaine ei lubanud. Nüüd on kõik korras. Suur tänu teile mõlemale. Meil on siin juba 8 küsimust publikult, aga mul on esimesed 2 küsimust teile kummalegi. 1 küsimus kummalegi. Ja siis võtame publiku küsimused. Viidupildid on juba saanud komplimente meie kommentaarides ja küsimused on sinu piltide kohta. Aga kõigepealt 2 põhimõttelist asja. Te olete mõlemad suured multitalendid. Väga mitmekülgsed. Liiu on näitleja, luuletaja, romaanikirjanik, fotograaf, kunstnik, minu meelest mitmekülgne. Ja Paul-Eerik on olnud mitte ainult luuletaja, vaid ka näitekirjanik, millest enne polnud juttu. 2 väga legendaarset näidendit, Tuhkatriinu mäng ja Taevast sajab kõiksugu kive, kui ma õieti mäletan, oli see mütoloogiline pealkiri ja samuti oled sa olnud
vägev poliitik, Reformierakonna ridades Riigikogu liige ja kultuuriminister. Et mul ongi mõlemale küsimus, esmalt Paul-Eerikule, siis Viiule. Kuidas te seda multitalenti endas tajute, kuidas te need erinevad pooled ühendate? Ei tea, see pole lugu, ega see väga mugav elu ei ole sellisel kujul. Aga ma olen selle kuidagi niisuguse vormeli kunagi leidnud, et ole see valguse nii laiali kui tahes, et nahk hoiab sind ikka koos. Inimesel võib olla igasuguseid huvisid ja kalduvusi ja ka vastandlikke väga tõenäoliselt, ega vastandlikke arusaamasid ja kõikide asjade kohta. Aga et väga ilmselt sellist laiali pudenemist pole vaja ka karta, sest ilmselt looduse teaduslik tõsiasi on see, et sa paratamatult oled ikka üks isik kogu aeg. Tahad olla teistsugune, kolmandsugune, pead ikka tunnistama, et jõuad jälle otsaks samasse kohta välja. Ikka mingisugune üks ja sama nahk on see ümber kogu aeg, ei lase väga teistsugune olla. Tuleb kuidagi Ja Viiu? Tead, Siri, ei oska üldse tunda, et neid asju on erinevaid. Nad on kõik üks ja seesama mina ju. Ja tegelikult, kui ma täitsa ausalt ütlen, siis on veel 1000 asja, mida ma tahaksin teha peale nende. Ma tahaksin rääkida. Ma tahaksin lohutada kurbi. Ma tahaksin rõõmustada koos nendega, kes on parajasti rõõmsad. Ma tahaksin mängida lastega. Ma võiksin minna lasteaeda ja... Lapseks? Ei, mina. Ei, lapseks minna. Mina läheksin. Ma ei tunnegi, et ma laps ei ole. Ma olengi laps ju. Ja ma läheksin hea meelega ja võib-olla siis sina ütleksid pärast, et Viiul on veel üks väljund. Sest tõepoolest mulle meeldiks laste hulgas olla ja kui ei oleks mingisuguseid füüsilisi takistusi, siis ma tõepoolest teeksin seda hea meelega. Ja veel on neid, näiteks ma nii hea meelega võtaksin kätte pintsli. Ma olen seda proovinud teha ja võtaksin akrüülvärvid, sest õlivärvide lahustit kahjuks minu allergiad ei taha. Aga muidu ma võtaksin ka õlivärvid, need on ka väga vahvad ja sedagi olen proovinud. Kunagi Jaan Klišeiko tõi mulle tuubides hulga värve ja loomulikult ei jätnud ma neid seisma, vaid tegin, mida ma tahtsin. Aitäh, Viiu. Meil on veel mitu küsimust, et ma küsimustega edasi. Lauri Õunapuu, väga aktiivne osaleja, on esitanud siin lausa 3 pikka küsimust, et ma alustan tema küsimustest. Ta kirjutab esimene küsimus, kas on tulnud kirjutada ja muidugi on sulgudes ideoloogilisi värsse ning kuidas teie neid praegu näete nii tagasivaates? Kuidas üldse suhtuda ideoloogilisse luulesse? Näiteks mõtleb ta siin oma toredat kauget sugulast Erni Hiirt, kelle vanem värss on suurepärane tema hinnangul, ütleb, et ei saa ka öelda, et hilisemal oleks häda. Et küsimus on suhtumises, niisiis ideoloogiline luule. Vastake palun mõlemad lühidalt. See küsis Lauri Õunapuu või? No, väga tore. Tere, Lauri! Tere, Lauri, me vahel vahetame temaga kirju. Lauri, kes ei tea, Lauri Õunapuu on väga kõva mees ja ajab praegu juba mõnda aega sellist
mitte ainult regipärsilise, vaid ka uuema Eesti lorilaululise või sellise rahvalaulu liin väga kõvasti ja metsatõlli ansambliga seotud ja nii edasi. Ja kellega meil on üsna mitmes asjas üsna ühesugune, ma tunnen taju ja tunnetus ja väga tore. Aga mis puutub ideoloogiasse, minu arust on, kuidas ma ütlen, luule on nagu, teda on võimalik defineerida, aga igal juhul on ta üks mingis mõttes asi iseeneses. Ja luule puhul ei saa öelda, et ei ole mitte mingisugust tähtsust ega mingisugust tähendust, aga see ei ole domineeriv. Sellel, mis on selle ühe või teise luuletuse või luuletuste rea nagu teema või mida autor just nagu ütleb millegi kohta või mis arvamust avaldab või siis ka näiteks missuguse filosoofia või missuguse poliitilise ideoloogia poolt või vastu ta luuletuses esineb või nii. Et see kõik on olnud ja alati luule ajaloos olnud, tänapäeval ka, aga see ei ole kõige olulisem. Ja sellepärast, kui ma loen kellegi luuletusi ja ma tunnen, et nendes jääb üks või teine mingisugune selle luuletuse luule kui niisuguse komponent liiga domineerima, näiteks ideoloogia, aga näiteks ka miskõsme muu, näiteks inimese tunnete kirjeldus või midagi taolist. Et siis see on mage. Luuletus peab olema selline, kus domineerib luule kui niisugune ja kõik muu on ainult, on või ei ole, päris ilma ei saa, mingi teema on alati ja mingid sõnad on alati ja nii, aga need pole nagu erilist tähtsust. Viiule on järgmine küsimus. Kas ma seda ei tohib vastata? Jaa, tohib küll, aga lühidalt on. Meil on mitu küsimust ja aeg hakkab õhtu saama. Oi appi, jälle see aeg. See, et mul ei ole ideoloogilisi luuletusi, aga Margareeta kogus, mis oli mu teine luuletuskogu, sealt võeti tahkuna loodusluuletusest välja üks sõna, mis käis piiririba kohta, kust tuli üle minna, ja seal ma asendasin sõna keelatud rannal, asendasin mingi teistsuguse sama tähendusega sõnaga. Ja veel oli väga kummaline juhus, et Looming ei trükkinud ära 3 sonetti, mis ma kirjutasin vahetult Maria Underi surmapäeval. Ja need 3 sonetti ei ilmunud Loomingus, sest neil ei lastud ilmuda. Ja veel naljakam luuletus oli veel, millel ei lubatud ilmuda. See oli täiesti lüüriline luuletus pisaratest ja seal oli rida, et veel ära mine teele, see jää, tähendab, see kandma veel ei jää. Ja et võib üle libiseda, sest jääst küll lumekord, kuid ära mine teele, veel pole sinu kord, midagi taolist ja seda luuletust ei tohtinud ilmutada, sest selgus, et oli keegi tähtis, kes sai aru, et mina kavatsen üle selle jää minna Soome ja pole ette nähtud minna Soome. Nii et sellepärast ei tohtinud ilmuda. Rohkem mul ei ole ideoloogiliste luuletustega puutumist olnud. Ja küsimused teistelt Laurilt. Mitu küsimust ma vabandan, aga kui me jõuame, siis on veel Laurilt. Jaan Sudak on küsinud Viiule. Pildid on maagiliselt kaunid. Ta soovib teada, millega need on tehtud ja millist aparaati kasutad. Ja Tauno Mölder küsib, et kas on kõik
Hiiumaal tehtud, aga pildid vist ise vastasid, et on ikka mujal ka. Niisiis, mis aparaati? Praegu kasutan Sony aparaati ja see ei ole mitte profiaparaat. Mul ei ole kunagi olnud täiskaaderaparaati, mul on olnud ikka poolkaader. Ja päris algul olen ma pildistanud paberpilte, üldsegi mitte digiaparaadiga. Esimese digiaparaadi ja sellegi niisuguse amatööri oma ostis mulle Elin Toona. Elin, kui sa peaksid vaatama, siis aitäh, sina mu digifotograafiasse selle aparaadiga tõid. Aga pärast seda olen ma olnud Pentaxi fänn, palju pildistanud Pentaxiga, ja Pentaxile on mul tõesti olemas ka makroobjektiiv, aga nüüd ma ei saa sellega enam füüsiliselt hakkama, et ma tassiksin statiivi kaasas ja kõiki objektiive korraga kaasas. Nii et ma kasutan üsna multifunktsionaalset ja amatöörlikku Sony aparaati. Ja nüüd viimane küsimus Lauri Õunapuult. Riimitud ja rütmistatud luule on tõeline haruldus. Ma olen täiesti nõus sellega, te olete mõlemad haruldaselt head riimiluuletuste kirjutajad. Kuidas te hindate vabavärsi ja eelneva suhet nii enese jaoks? 1 minut vastamiseks, siis peame lõpetama. Jällegi, võib-olla ei oskagi vastata. Mingil ajal ja mingite inimeste peades või hingedes on olnud ilmselt ettekujutus, et vabavärss on nagu midagi lihtsamat kui kirjutada vabavärssi või luuleta vabavärsis. On nagu lihtsamad kui luuletada mõnesuguste piirangutega või selliste mudelitega luulet. Aga see on eksitus tegelikult. Vabavärss on üks keerulisemaid poeetilisi vorme võib-olla üldse. Seda annab mitmeti seletada võib-olla sellepärast, et me oleme talle vale nime pannud. See vabavärss jätab mulje, et tegemist on vabadusega. Tegemist ei ole vabadusega, tegemist on oskusega vabaduses liikuda, vabadust kasutada. Ja see on nii elus üldisemalt kui ka näiteks poliitilises elus või riikide rahvaste elus tegelikult suur väljakutse või suur probleem. Vabadus saavutada on vahel lihtsam, vahel kergem, aga vabaduses elada on tegelikult väga raske. See on vastutuse küsimus eeskätt. Ja luule puhul on vabadus maitse küsimus. Vabavärss peab olema allutatud teatud teistsugustele reeglitele, mida sa ise arvestad ja õigeks pead. Aitäh. Viiu, kas sa tahad lisada? Tegelikult põhimõtteliselt ma ei mõtle ennem, et ma kirjutan nüüd vabavärsilist luulet või mõtlen, et nüüd tuleb riimiline luuletus. Vastupidi, vabavärsil on veel üks oht peale selle suure vabaduse tunnetuse, millest Paul rääkis, aga vabavärsil on see oht, et sõnu võib olla äkki väga palju, aga tegelikult hea luuletuse saad sa kirjutada siis, kui sa kirjutad selle asja, mida sa tahad väljendada, kui sa selle kirjutad ääretult napilt üles. Kui sa seda oskad ilma reegliteta, siis see on suurepärane. Aina,
aitäh. Head lapsed. Lõppsõnast sulle ja veel kord suur tänu Viiule, Paul-Eerikule, suur tänu Sirjele, kes on siin suurt tööd teinud, et seda korraldamist ja seda küsimuste eest ja muu asja eest hoolitseda. Ja meil on veel inimene, keda me täname südamest ja see on Rasmus Rattas, kes on siin tagapõhjas, meie tehnomees, kes on kõike seda võimaldanud meile, kes ei võib-olla seda tehnoloogiat nii hästi ei tunne, et ta on meile väga suureks abiks olnud. Ja muidugi suur tänu küsimuste küsijatele ja ma mainin veel, et me proovime veel midagi välja mõelda Metsaülikoolilikku rahvale ja hoidke silmad lahti sotsiaalmeedias ja meie veebilehel ja siis anname teada, kui meil on midagi rohkem pakkuda rahvale. Nii et meie aeg on läbi saanud ja et ma tänan teid kõiki ja ma loodan, et teil oli meeldiv võimalus siin meiega koos viibida. Suur tänu ja kui küsimused neile ei jõudnud vastata neile, me võime proovida kirjalikult vastata, saatke meile need ja... Hea meelega, kui te saate meile need saata. Kas meiliaadressile või Facebooki mõlemale? Ma siis ütlen siis hüvasti. Nägemist. Aitäh! Ja ilusat päeva jätku. Aitäh! Aitäh! Ja.